Topan thupha hong pia in ah tuni Topan cidam takin ah hun nuam hong ngahsak ahih manin ah i biak Topan minthanna pahtawina khempeuh tang ngiat ta hen. In ah lungdam mahmah. Lawmte cih dan i hun zong zat theih mahmah ding dan hi. Ahi zongin ah warning tawh kah to ing. Kei zong warning khat mah tawh kah to hi le ding. Ci khat maw. Lungdam ei. Na nuihzak na nuih cihna hi maw. In tuni pen Topan thupha hong pia in i gensa mah bangin ah Friday ni home cell a nei thei tawh, a nei thei lo tawh, i kim i pam khuahunte lungngai lehang dipkuat patauh huai tampi tak om. Ahi zongin ah home cell bang a bawl thei veve. Mei mit pipi a kam haih loh ngawl ih cianga an ne zong om lel. Ko veng bang mei mit loin lem lel. Home cell nangawn zong Sia Khai cih mah bangin ah nuamtaka zang thei, a zang kha loten zong zang lo a, a zang theite zong Topan damna hong pia. Tuni in ah Topa hoihna i muh khop ngeingai manin ah Topan minthanna pahtawina khempeuh tang ngiat ta hen. I Pasian pen hoih mahmah. I Pasian pen ei hong it Pasian ahih manin ah tua Topa in ah zuau ngei lo, kikhel ngei lo ahih manin ah tuni in Topa pahtawi ding, Pasian hoihna pulak khawm dingin ah Topan hih lai mun kaihkhop manin ah i Topan minthanna pahtawina khempeuh tang ngiat ta hen. Lai Siangtho tuni a i sim ding i muh khop leh mun nih khawng simkhawm nuam hang ei. I muh hiam aw guai, a neu lua hiam aw. A masa in ah Isaiah 55 a neu 6. Simkhawm ni maw, khat, nih, thum. A kimuh theih hun lai-in Topa zong unla, amah a nai om lai-in thu ngen un. Migilo in ama gitlohna nusia henla, thuman lo mi in ama ngaihsutna nusia hen. Amah in a hehpih theih dingin Topa eite Pasian kiangah amah paisak un. Bang hang hiam cih leh a mawhna maisiangsak ding hi. Efesa lian 5 a neu 15 pan 17 ciang simkhawm ni ei. Tua ahih ciangin hoihtakin kingaihsun un. Gamta unla, mihai bangin hi loin mipilte bangin gamta un. Tu hun pen hun hoih lo hun ahih manin na hun neih khempeuh uh a hoih lamin zang un. Tua ahih manin hai om mawk kei unla, Topa in bang a sem dingin hong deih ahi hiam ci-in kan un. I simkhiat Topa kammal Topa in ah tuni-in ei a za a ngai a tate adingin Topan thupha hong suaksak ta hen. I Lai Siangtho mun nih i sim a, ahi zongin ah tuni-in ah ka sermon taktak ding pen Mate 24 sung tawh sermon nuam hi ing. Ahi zongin ah hih Isaiah sung le Efesa sungah a kigen tawh hong kinahvawh khawm ding ahih manin ah tua tawh a kikum khawm ding suak hi hang. Hi tua ahih manin ah i thulu dingin ah, i thulu dingin ah bang deih ka hiam cih leh Topa zuan ni cih thulu deih hi hang. Bang hangin ah Topa zuan ni cih thulu deih ka hi hiam cih leh, denai Lai Siangtho simte i et tak ciangin ah hun khempeuh pen i pheng om mawkmawk ding hun hi nawn loin Topa ni, Topa hun hong nai taktak. I kim i pam thupiangte in Pasian hun a nai zia hong lakin, i kim i pama thu omte in Pasian tawh i kinahvawh kei leh, Pasian tawh i nai kei leh, i kim i pama thupiangte in thu hong gen mahmah ta hi cih pen i phawk ding zong ut hi hang. Bang hang hiam cih leh i kim i pam i et tak ciangin ah Lai Siangtho i gen thu tampi tak tangtung a, ahi zongin ah a beina hun ding Topa in ci pah nai lo ahih manin ah hih teng khempeuh pen nawkto khawmin i lung zong kham ding, i lung zong buai ding, khat veivei ciangin ah i ngaihsutna mahmah zong hong niam duaiduai in ah Pasian adingin i nuntak ding mahmah zong khat veivei ciangin ah hamsaisak ngaungau hun hong om ding, kim le pam thupiang tawh i et tak ciang hih laitakah tua ahih manin ah Topa mah a kimuh theih lai-a i zon kei leh hun nunung taktak hong tung leh tua ni tak ciangin ah i kisik hangin a mawkna hong suakta ding ahih manin tuni-in ah Topa a nai om lai-in zuat ding. Tua bek tham loin ah hun hoih lo, hun sia sungah lut i hih manin ah Topa zuan leng cih tuni-in ah kikum khawm leng ut hi hang. Hi-in ah i thulu pen Topa zuan ni ci om mah bangin ah tuni in ah sawt lo khat i kikup khop dingin ah, thulu thum hong guang in ah, den a kong gen mah bangin ah, Mate lian 24 sunga thupiang teng tawh kikum nuam i hih manin ah, hih laitak ah a khatna ah i thulupi, ei le ei question kidong kik ding leng, bang hangin Topa zot kul mawk ai tam cih tuni in ah i question i kidot ding ut hi hang. Topa zuan ni ei i cih ziau tak ciangin ah, a bang Topa zuan ding cih mawk cih dan in ah, ei le ei in ah i ngaihsut ciang bang Topa zot kul mawk ei a, Topan thupha hong pia, i cidam lel a, nasem kuan thei lel hang a, an le tui dawn thei hang a, sungtum pusap vaksuk vaktawi sang kah thei hang a, i ut bang sem bang Topa zot kul ei a, khat veivei ciang kici kha thei ding. Ahi zongin ah tuni in ah Topa a zot kulna nambat pi en ah bang hiam cih leh a dawn nadingin leitung beina hun nai ta i ciangah Topa zot kul cihna hi pah hi maw. Leitung beina hun nai ta. Leitung beina hun hong nai ahih ciangah Topa i zot kei leh, ei mahmah in tua beina kawmah i pai tak ciangin ah, ei mahmah i thanemna hong tam mahmah ding, i lungkiatna hong tam mahmah ding, i thadahna hong tam mahmah ding. Leitung in hong zo leh tua leitung in hong zawhna sungah nungta lehang, kim le paam thu tawh ngaihsun lehang, tu laitak bang zan-ni a thupiang, Tennessee pana Florida zuan ding vanleng khat lamkawm kal buai ahi ve maw. I theihsa mah bangin buai. Bang hanga buai hiam cih leh mukmulte tungtawn mah pana hong piang hi in ah, tu laitak a mukmul a tamzaw bangin ah, puantual silh mukmulte bangin ah, America te le Israel te galkapna hangah America sungah tua support a ding mite in ah America te nasepna pen khempeuh pen dongtangsak mahmah, nawngkaisak mahmah in, Iran te manzaw hi, thupi zaw hi, bang hang Iran kap i hiam ci a, America kumpi langpanga siatna ding vai a hawmhawm thapai tampi tak a kinei ahi, ei kawmkal zong. Tua mah bang hih vanleng pen Florida lamah lengsuk ding pen lamkawmkal ah bang hang buai hiam cih leh bom ka pua cih thu hi mawk ahih ciang maw, bom puak khamsak ning cih thu ahih cianga lauhuai mahmah, a tung nading tu lo a mun khat a tu in, tua ah galkapte in ah pheksa tua pa na na manman a sung panin ah. Tu laitakin khualzin gamvak sungtum pusuah cih nangawn zong kim le paam hangin patauhna dipkuatna tampi tak om hi. I company kuan nangawn zong, i company sungah a gilo khat in bang lo khat sem le zong a piang thei thu. Leitung i cih tak ciangin ah, sangah sang naupangte kikap gawp, kituacih gawp, tunung mahmah in ah Texas mahmah zong buai lai. I kim i paam ah thusia tam mahmah. Topa zot hun mahmah ta hi. Pasian i cih kei leh Pasian lo ngal in eimah hi thutawm tawh bangmah kisem zo nawn lo hi. Pasian lo ngal in leitung uk nawn lo. Leitung pen ama pai a pai, tua gal piang i cihcihte tu tawma piang hi lo hi. Nidang lai-in ah gal pen ama mun ama munah om in ah, a mun a mun mah ah tua galte pen amau i thuak khop zah siatna sihna a thuak vive. Tua gal tuni ciang dong leitungah veng nai lo hi. Ahi hang i lamet, beina tawh kizom kha ding i cih, galpi thumna hong piang leh beina tawh kizom kha tam maw i cih ei patauh mahmah. Tua pen mithak lela sa, news tuamtuam ensa hong bangci tam ci-a i patauh mahmah hun tu laitak hong hi veve hi. Tua ahih manin ah Pasian pen a zot huai mahmah, a zottak mahmah hun ahihna pen tuni-in kimu thei hi. A khatna ah Pasian i zot kei leh tu hun pen, Mate lian 24 sung i tak ciangin ah tu hun pen hun nunung ahih manin ah zuau thei kamsang om ding. A nihna ah i thulu dingin ah gal kidona kialpi hong om ding. A thumna ah leitungah thu-um mite kibawlsia ding. Hih pen Olive mual tungah Topa Jesu in ah a nungzuite lakah mite tungah a vaikhak thu hi. Hih leitung hun hong bei kuan ta, hih leitung hun pen hun sia sungah lut ding na hih manun ah, a dam lai mite in a dam hun sungun zong hihte a nawkkha na om ding uh hi ci mawk ahi ve. Tua mah bangin ah AD 70 kum in ah a nawkkha om takpi in ah Roma mite in ah Second Temple ahi Herod biakinnpi a kici Israel mite in biakinn nihna lam pen AD 70 kum in ah kisusia in Israel mite tampi tak kibawlsia in ah thu-um mite zong Roma kumpi khutnuai ah bawlsiatna tampi tak thuak in ah mi tampi tak hong sihdawh. Tua lai-ah Jesu i gen pen a dam lai pawlkhat in hih thupiang na mu ding uh hi cih pen tangtung takpi hi. I Topa zuau lo hi. Ei zuau thei zel mah dah. Ei zuau thei zel. I Topa zuau ngei lo. A gen pen tua hong tung la nai lo bek hi-in ah, hong tung teitei ding in ah Topa in a gen in ah, a khatna ah zuau thei kamsang hong tam ding. Tuhun in ah hih zuau thei kamsang i cihte pen sum ngah nadingin nasem, Pasian min paulap in ah nasem mi piang a, tua pen laitak ah a thu in ah hih mite pen ngaihsun lehang, hih zuau thei kamsangte pen bang hun pek pan na om khin hiam cih leh, Lai Siangtho lui sungah Balaam ii nuntakna a nei mite tuni ciang dong a bei nai lo hi. Hih laitak ah America mahmah thupiang, hih laitak ah a panga ka koih kiukiau pen Jim Jones kici in ah, hih Jim Jones pen America sunga dingin a minthang mahmah le ama ii pawlpi sungah mi tampi tak tawh sihna a bawl a, a pawlpi sungah mi tampi tak a sisak Pasian nasem mi khat hi. Hih Jim Jones i cihcih pen ama ii minpi taktak pen hih laitak ah James Warren Jones hi in ah, amah pen 1931 May kha 13 ni ah amah a piang hi in ah, ahi zongin ah amah pen November 18, 1978 kum in ah, amah pen Pasian nasem a taktak in ah, hih cult kici geugau liang in ah, a yang mi tampi tak pawlpi mite pen mi 900 bang a suicide pih hi in ah, gutui a dawnsak ngeungeu hi. A pawlpi mi pen pawlpi 3000 bang a khang ta amau pen. Amah pianna pen Indianapolis hi in ah, Indiana pan a piang hi in ah, tua pan amah pen Florida, a kim a pam ah nawngkaina tuamtuam hangin ah Florida va teng. Florida panin ah a kim a pam ah nawngkaisan, Florida panin ah amah pen Guyana a kici Florida khanglam deuh ah mun khat amau, mun awng huang awm le khuata mahmah khat amau leivet in, tua ah amau pen ama pawlpi teng tua lai-ah kituahsak in ah, tua ah pawlpi lian khat hong nei in, mi pen tampi tak pawlpi hong nei ahi ve amah pen, hih Jim Jones pen. Hong tom gen pak ni in ah, tua banga mite in zong pakta mahmah, a thupisak mahmah, a ciacia kimang. Amah hong kipatkhiatna pen Methodist pawlpi a um mahmah, Methodist pawlpi ah amah pen kihel in ah, a yang in ah Methodist pawlpi a ki-ap hanga, ama upna pen tua dana om ngeungau thei lo in, ei dana phatna biakpiakna sungah amah pen lawp ahih cianga, a tawpna Pentecostal AG sungah hong ki-ap ahi ve. AG pawlpi ah kikhawm in, tua pana ama ii AG pawlpi ah hong kikhop khit a sawt lo in ah, aman pen Tabernacle pawlpi, temple, temple hi lo, Tabernacle, temple church aman hong nei. Tua temple pawlpi hong neih tak ciang ama ii pawlpi phuh in ama deih dandan aman hong kalsuan to. Hong kalsuan ciang pawlpi mite in amah thu mang mahmah. Ahi hang hih pa pen leitungah siatna lianpi hong zuih theih, a om theih nadinga, a neu lai kum 20 kuam a tangval no lai-a Indianapolis ah amah pen university kah in ah, tua kah lai-a aman bang doctrine hong pom kha hiam, bang upna hiam, Karl Marx Wada i cih, Karl Marx Wada, socialist le communism te, tua ciangin ah German te i buaipih mahmah i Karl Marx Wada pen aman hong pom kha in, tua sungah thupi san laibu pen communist te i a upna a gelh le socialist te i upna a gelh laibu pen kaikhop cita kaikhawm in, tua tawh a khangkhia ngiat mi pa hi ci liang ahi ve. Ama makaih sunga, America sungah zong mi tampi tak thuzawh, mite thugen pen siamsa, mite nuntakna pen pian mahmah, tua kawmkal Pasian na hong semto in, hih banga na hong sep tak ciang mi pawl hong ngah mahmah, hong ngah mahmah tak ciang, a tawpna ah 1978 tak ciangin ah, amah in ah a pawlpi mite tungah, i vekpi in ah vantung gam i tung nuam hiam? I piangthak hiam? Leitung sia hi, vantung gam a tung nuamte ci-in ah gutui pen aman pua in, tua gutui mah amah man phiau ngiat, amah in bawl ngiat. Vantung gam kei tawh a paikhawm nuamte in ah hih gutui pen dawn kul hi. Lai Siangtho sungah gutui na dawn hangin bangmah ci lo ding ci hi, dawn un bangmah ci lo ding. Bangmah hong cih kei a, ahi leng hoih, hong cih phial mah le zong Pasian tawh kimu ding hi hang. A mite zo mahmah ih cianga, a mite in ah tua ni-a gutui hong dawn, mi 900 si, naupang 304 tua sungah kihel. Tua sungin ah, a lai sungah, hih laitakah America te i Congressman Leo Ryan zong tua sungah a kihel hi. A si ei ve. Hih dana mi a zote uh hi. Tuate in thugen siam ahih mana a gen bangbang mi in um hi. Tua pen upna sia man lo i cih tuate na hi hi. Tua pen Lai Siangtho sungah, i Lai Siangtho sungah, hih laitakah Mangmuhna lian, sorry, Johan lian, bualbual lai ang. Matthai lian 24, a neu 5 pan 11 i et tak ciangah, bang hang hiam cih leh keimah a kineih mi tampi hong pai ding a, keimah Khrist ka hi hi ci-in mi tampi tak umkhialsak ding uh hi. Kamsang kineih khem mi tampi hong piang ding a, mi tampi tak umkhialsak ding uh hi. Jim Jones, mite in a muan mahmah pa hi a, thugen siam mahmah hi. A gen bangbang mite in a up manin mi 900 tawh a sikhawm hi amah pen. Tuni-in ah hih bang nuntakna i cih pen i kim le pam ah om lo sak en. 1948 kum khawngin a piangkhensa thute hi. Tu hun ciangin ah hihte pen pongman ah a hun zui-in ah hong piangto a, gilpi khualna tawh Pasian na semin, gilpi khualna tawh Pasian adingin a kuankhia a, sum deihna tawh nasem tampi tak kiom lel hi. Thuman thutak adingin ding ngam lo napi-in hih dana tawlkhat sung phattuam nading pen mite in ah na sem ngam lel hi. Kisem ngam lel hi. Hih hun pen Jesu in hong tung ding hi ci ve. Hong tung ding hi, kidawm un. Topa mah beel un. Hih zuau thei kamsang i cih pen Lai Siangtho sungah hih Mangmuhna sung bang ahih leh, Mangmuhna a lian 2 a neu 6 pan le Mangmuhna a lian 2 a neu 15 sung i et tak ciangin ah, hih banga zuau thei kamsang upna man lo i cih pen Israel mite sung mahmah pan a na om khinsa tanglai-in ah Balaam, Mangmuhna sungah Balaam upna ci hi maw? Balaam i thugen um in ah, Balaam doctrine hi Nicolaitan a kici ci mah tawh, Nicholas upna, Nicolaitan. Tua Nicholas upna pen leitungah hong piang ding a, tua Nicholas upna pen mite in hong zui in ah, Balaam danin thugen siamin mite khemin gilpi ading phattuamna a sem tampi tak hong piang ding hi. Mangmuhna sungah a gen pen tuni ciang dong a om zuau thei kamsangte i nuntak zia. Sum le a taklamah sum ading na sem, a veilamah Lai Siangtho tawi mi tam mahmah hi. Pasian thu, Pasian thu ci napi-in ngah nadingah a cikza lo mi tam mahmah hi. Pasian thu, Pasian thu ci napi-in ah zuau phuah phei ziau ding a cikza lo mi tam mahmah hi. Tua ahih manin laitakah hih Balaam upna i cih pen Israel mite pen Kanaan gam panin ah, Kanaan gam panin ah Egypt hong pai laitakin ah lam kawmkal ah Barak kumpipa in ah, hih mite tam mahmah, ka gam hong nawk mawk leh nang zo lo ding ka hih manin ci-in ah Balaam a samsia dingin ah cial a, Balaam zong ah pen Pasian ading kamsang dah na hi hangin ah sum tawh a nungta ahih manin ah na sia sa lua man, lem sa lua, ngah nading ahih ciang mah va pai pah viauviau ziau. Pasian khaktan ahi ve, pai kei in. Topa mawk in ah, va pai lo in ah ci-a, amah le amah ki-excuse in ah pai teitei e. Ahi hangin ah Topa in ah samsiat ding taktak hong tun ciang Topa in thukawng hek ahi ve. A pau ding kammal Topa in kheksak ahi ve. Samsia dinga a paipa pen mual tungah Israel mite a kigalmuhna pana thupha pia dinga Topa in koih. Tua bang ci, Israel mite aw, daupai un, thupha ngah un, tua ci un, ci ziahziahsak lel Topa in. Barak nuam vet lo. Israel mite thupha pia dinga kong sap hi lo a, samsia in ah ka gam hong nawk loh nadinga kong nget hi lo hiam, bang hangin thupha pia dihdih na hiam? Heh mahmah. Ahi hang a sem ding Pasian semsak hi na hih cianga, amah in bang ci, Israel mite a langkhat ah thupha pia, a langkhat ah bang ci, Barak i thupha ngun le kham teng amah ciahpih liauliau. Thupha nam nih ngah suak ve, ama dingin ah. Hoih lele, a cil lo dia thu in ah. Hoih lele. Tua ciang laitakah Nicolaitan, mah tawh Nicolaitan upna i cihcih, hih Barak upna cih pen Israel mite sungah pawl uh a buai mahmah hi. Korin khua pawlpi sungah thudotna kidong a buai mahmah uh. Biakna, lawki biakna, dawi biakna, tau mai-a sate va nek ding hoih maw hoih lo cih buaina hong liat mahmah ciangah Paul in tuate tawh na buaibuai kei dih vo, na khempeuh pen hehpihna phalin ah lungdam kohna ne mai le uh cin sianginte a cih theih nadinga hih laitakah Nicholas a kici ci tua omna pen piaupiau ni a ci dan hi ve. Ut bangbang ne thei, nuamtaka gamta ding, biakna sa, dawi biakna kilui sate nangawn suakta ding cih Balaam i upna, tua zuau phuana upna pen Nicolaitan upna kici. Hih lai Nicholas cih pen a taktakah hih ci ngaihsun, numei paktatna sungah kidiahna cihna hi. Numei paktatte tawh nuamtaka va kikholh theihna, suahtakna om hi. Biakpiakna hang kihenna om lo hi. Biakpiakna hang nawngkaina om, na ut bangbang in ah suakta uh teh, nuamsa uh teh cih bang tua upna pen Greek pau in ah nam nih in ah na na khen uh a, Nico cih pen conquer mah tawh in ah, Nico cih tak ciangah mi va thuzawh, mite va luaimu zo, mite pen va thuzawh zo, i cih bangbanga mite gamtasak zo. Tua ciangah a tawpna kammal pen laos cih pen mipi cihna hi. Tua ciang mipite thuzawh cihna hi in ah, ama gen bangbang mite umsak in ah bang ci, biakna hangin tan tuamtuam kul kei, biakna hangin tua milim biakna dinga a kigohsate, milim tau mai-a kiluisate na nek khawng piahtana kei cih banga zuau tawh Pasian thu pen gilpi puah nadinga zang beka nuntakna pen Balaam doctrine kici hi. Tuate in tuni in ah leitung a om pen lamdang lo, tanglai pan Israel mite tungah a piang thu hi. Tuni hihte hangin ah Topa in ah bang le bang le leitung hun pen kisia mahmah ta. Sia kineih khem, kamsang kineih khem, thuhilh sia man lo hong khang ding hi a cih pen i kim i pam ah Jim Jones, 1948 kum in ah mipi 900 a biakna mite tawh 900. Tua khit tak ciang a nungah zong socialist upna le communist upna amah a um kham in ah America tuni ciang dong pen ama i nungzui pen kumpi in zong nakpi taka phiat ding ci-a hanciam pen a sim a tham ah kiom veve tuni ciang dong America ah suicide bomb tampi tak a buai den kei pen hih upna a na pom khate na zen ahi ve. Hih pai makaihna sungah omte na hi mawk ahi ve. Tua sia man lo, tua makai man lo i nasep pen tuni ciang dong a zung a zam om lai. Pawlpi sung nangawn zong tua bang upna man lo a piang mahmah a om tawntung thu ahihna tuni in ah kimu thei hi. Hih laitakah mite in ah amah pen thupi sa mahmah in ah a lawngkha nuam bang a kituh liang uh hi amah pen. Amah va lawngkha ding, aman thupha pia leh cih nangawn ut a, tu laitakah sia minthang, siapite i cihcihte dana mite in ah a paktat mahmah namte hi ve taktak a maw. Pasian thu ah siapi sia neu om lo hi ei guai. Pasian kihelna neu cih om lo. Minthanna hauhna zong keng. Sia Kap Mang a dam lai in ah hih laitakah i biakinn sunga nin neng khat na topna nangawn zong Pasian nasem hi teh i za kikim hi. A cih zel mah bangin ah Pasian adingin mun khempeuh ah kihel thei hi hang. Siate pen no hong makaih zaw deuh un, Pasian thu ah note lam hong lek zaw deuh un ci a i telte bek hi. I vekpi in a kikimte hi hang ei. Halleluiah. Khut beng dih dih tawh. Kuai. I pawlpi sungah Sia Thang Bawi a lian pen, kei a neu pen cih bang om lo. I vekpi in ah Topa muhna i liangko kikim hi. Topa adingah i za kikim hi ei. Ahi hang okchoh lai-ah hong makaih ding khat lubaw kai koih bek hi ei. Biakna sungah i vekpi a kikim hi ve. Tua ahih manin hih laitakah Jim Jones pen tua hangin ah mi khempeuh thupi sa a va lawng ding, ama thupha piak ding ki-ut kei, kituh kei. Evangelist minthang khat om leh thu hong ngetsak in, thupha hong pia in. Tua dana i hih pen paikhialhna lianpi khat hi teh. Ama tung pan thupha hong luang ding lo, Pasian kiang pan thupha hong luang ding ahi ve. Amah pen Pasian i a zat ka dawhno khat ahi ve. I tel dingin tuni in ah Adult Bible Study ah zong tuni in ah ka gen khit ciangin ah Pa Kap in zong a tawpna zong hong kuppih suak lai in ah, i gam lamah kamsang pawlkhat, thungensia pawlkhat ei mipite in kipaikhialsak ahi ve. Amau a ut hi lo, eima paikhialhsak. Bang hang en paikhialhsak hiam cih leh, thusuak neite pen Jim Jones dan ma va kibel ahi ve, va kidelh ahi ve. Ka ta a ding, ka innkuan a ding, ka maban uh a ding, khualzin ding hi, thupha hong pia in. Na va belh tak ciangah a mawkna kizuan thei lo in banglo khat na puak kul. Nik khat na puak kul, khut zungbulh khat, sumpe khat pen na puak kul. Tua dingah thu ngetsak in, nang va cial na hih ciangah ama sungah bangmah suah kei leh a suak lopi a man gen ngam lo. A suak teitei dingah a gen kul ahih ciangah ei man pantah khial i ve tua pen. Hong gen in, im kei in cici thapai ve. Topan kei a dingin bang gen hiam, bang hong sawl hiam, ka khualzinna ka tuah pha diam, ka tuah ci diam? Eima pantah khial. A tawpna bang ci, ama sungah bangmah suak lopi a man bang ci, khat hong gen ziau thei ahi ve. Tua ci mah ei, tutung na khualzinna bel tua ci pian in ah ci khawng. Amah biden haw ding hi lo. Amah biden haw ding hi lo. Pasian in kul le kitangsam a sak leh ama tung maw, nang tung maw, Topan hong hilh ding na hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Jim Jones pen tua zah khop in ah mite in thupi sa in a bawh luailuai laitakin ah mi tampi tak a sihpih kamsang zuau thei khat hi. Kidawm ni, tuni-in ah hun nunung ta hi sanggamte. Tua thugen pen tua ci, tua thugen pen tua ci. Berea khua mite in ah Paul uh nangawn i thugen pen Lai Siangtho a sit hi ci ve. Amen. Amen. Lai Siangtho sim lopi in tuni-a ka lim suahsak khawng peuh a mu lel, a lim, a lim suaksak bialbual mai ven ci kei ni. Na ciah uh ciang Lai Siangtho sim tektek un. Hun nunung ahihna Jesu i kammal Olive mual dawnah a gen bangteng om hiam? Tulai-ah bangteng kinah vawh kha hiam? Koi ciangah hih thu pen a gen thu le tuhun pen a kipaikanna bang ciang om hiam? Ei mahmah in sit ding hi hang sanggamte. Siate hong gen bek tawh kinga kei ni, nang mahmah in sim in, thu ngen in. Topan kul le kitangsam a sak leh Topan a tuamin nang le kei hong hopih lai ding hi. Tua mi laitakah tuni-in ah zuau thei kamsang om ding a cih pen leitungah piang hi a, ei sung mahmah zong man gen mahmah leng hih Balaam upna i cih pen numei paktat a tamzaw Mizo gam bangah gen leng Lalchungkuate bang tua bang hi lel a taka. Lalchungkua zi hau mahmah hi ven. Amau in ah, amau innkuan khua khat sat zo hi ven. I baktawng belte a bawl amau innkuan hi ven. Ama pawlpi amah umte bang ci, a pawlpi sung uah tanu ngakno melhoih a om leh siapa a dingah an pala va khiau lai ven. Siapa in zi hau mahmah hi mawk ahi ve. Mau thupi sa mahmah, siapa bia va zui. Nikolaitan Balaam upna, ut banga nuntak theihna, ut banga thu nei-a, ut banga i nuntakna sungah gamtatna, tua upna pen i gam i lei-ah a min gen kei ning. Karmel mual thungetna a phut mite lakah khat hi. Khazi nei den kei ve. Khazi hi den kei. Khazi laih thei zel lai. Karmel thunget nading a phutte Kawlpi tungah Khazi nei. A meltheihte khat pen upa ahih cianga, a meltheihte upa ahih cianga, Sunday school ahi zongin ah a tuamtuamah kihel mahmah, galkap lui hi in, tua a meltheihpa pen teitang mahmah ahih cianga, kote lim ah sang khan a nidang ka zatna uh khan khat, amau inn kisap hi in ah, amau i thugen pen i khansapna tawh a kawm bek i hong dal ahih ciang a nek a tawnga kiza in ah, nisiala kisel uh hi ngiat mai. Nang Pasian nasem a kici, bang hangin Khazi nei a, bang hangin tua ci gamtat khata khawng nei mawk na hiam? Tua bang Topa lungkim ding sa na hiam? Nang mahmah kipuah in, kikhel in bang peuh tawh bang cia mi makaih mawk na hi hiam? Khazi limlim Lai Siangtho sungah koi lai om mawk hiam? Kici ciatciat, kisel ciatciat uh ahi ve. I kawm banga kisel ahih ciang telcit a kitel e. Amah in khel sawm lo, Topa hong sawl hi ci mawk hi cia maw? Pasian hong piak hi. Hih zite pen kei lak hi kei, amau hong zot tawm hi. Amau ka nungzui hi. Amau pen kei a ding hong kipia hi mawk ahih ciang nial sawm lo. Ci le sa deihna zui, Balaam upna, Balaam zaw a tamzaw pen a kigenna sum bek hi lo in ah numei ci lai ve. A tamzaw numei tawh ut bangbanga gamta a, Israel mite mawh nadingin ah, Israel mite in bangci, amau gamvengte, Ammon mite, Amorite mite i nuntak dan ah, Israel mite a tanu a tapate tua bangin khagawp in ah, a ut bangin ah, compromise kop le kaithuai in ah, kitengsak neunau cih dan pen Balaam i luan mumu hi ci ta ci nei lamdang dan. Israel mite in ah Pasian a zahtak ding sanga Balaam thugen siam zaw ciang ama cih bang nungta in ah, numei pasal vai-ah, sum le pai vai-ah citak zo nawn lo hi ci. Tua hangin ah zuau thei kamsang i cihte pen hih leitungah a om lua, a veng lo tuni ciang dong. Tua hi manin ah tuni in ah hun nunung ni hi. Topa i zot kei leh hihte in hong zo ding hi cih tua gen nuam hang. A nihna ah, tu laitakah a minthang i kim i pam ah gal le kialpi i cih pen en le hang. Syria gam sung ahi zongin ah, Gaza sung ahi zongin, tu laitakin ah Iran sung ahi zongin, gal kikap i cih ciang hih dan hi. Hihte a lam lai amau a neih val tawh lamsam lo dih ven. Pawlkhat bang a neihsa khempeuh mah tawh a lamtangtang om dih ven mah tawh. Ei na. Ei bang hileh inn deih mahmah pawl, na hoih deih mahmah pawl i cih ei na i lam khempeuh a sukkhia. Hihte khawng puah theih tuah, puah tawpa puah a, i zunzun kei ding, nuam i sak mahmah ding mun. Mitphiat kala vut le vai a suak hi. Tua kawmkal a nuai-ah lim en leu cin, tua lai-a mite in ah an duh gilkial a kial tunga belhawm tawh, koi lai om, an om hiam aw, koi lai nek ding om hiam aw ci-a khut dong en bangin ah an nek tui dawn kitangsam mi tampi tak om in kial hangin ah. Gilkial dangtakna i cih pen, i khawhsa i kham lo a gilkial dangtakna pen thuak siam huai lai. Sum le pai zongin ah i deihzah i muh zawh lo a gilkial dangtakna thuak siam. Aw, a mu siam lo hi ngei. Ahi hangin ah nei venvan, tuipi nin mahmah tunga gunkuang tawh, tembaw tawh khualzinte mah tawh kibang ding hi ve. Dangtak mahmah tui nin ahih ciang dawn thei tuan lo a lam paipai mah tawh kibang. A nei aw lam tam mahmah hangin ah, gal hangin bang lo kha leh an nek tui dawn pen cihmawh a kul. Baih peuhmah lo ding. Tua mi laitakah kial, galpi tung ding i cih pen tuni-in ah Mangmuhna lian, sorry, Mate lian 24:6 pan 8-na, Mangmuhna ci kha len kei, Mangmuhna bek zo dan hi bawk kei. Mangmuhna sung thu sung lim sim peuhmah kei cia. Hih laitakah a neu 6 le 8 ah en lehang, a nai a gamla gal kidona thu na za ding uh hi. Hihte a piang mah ding hi a, ahi zongin ah a bei nading hi nai lo ahih manin patau kei un. Gam khat le gam khat, kumpi khat le kumpi khat hong kido ding a, mun tuamtuam ah kialpi hong tungin zin hong ling ding hi. Hihte khempeuh pen gimna kipat nading hi pan hi. Online ah ei mite a tamzaw in ah sakol vai buaipih ci-a kibuaipih. Sakol kang hun, sakol vom hun, sakol san hun kici in. Ta sermon ah zong kilim kei. Hih sakol pen tu hun a sermon ding hi nai lo. Bang hang hiam cih leh sakol pen rapture khit tak ciangah hong piang ding thu hi pan hi. Tu hun pen Sunday school ah bel ni khat, khat vei ciang gen kei. Tu hun pen hih Asia Minor sunga pawlpi sagihte hun tu hun hi ve. Laodicea pawlpi, ahi na, Ephesus pawlpi, Smyrna pawlpi, tua pawlpi sagihte hun sungah ei tu laitakah om hi ve. A citak lo pawlpi, a zultat lo pawlpi, a thumang lo pawlpi. Tua pawlpi sagih teng sunga gamtatna khempeuh a vekpi-a hong tangtun khit tak cianga, na khempeuh hong pian khit tak cianga rapture hong om ding, ei a tamzaw upna. Tua rapture khit tak cianga Pasian hehna haite hong kibaw ding. Seal-te hong kihong ding, sakol vom, sakol kangte bantakah hong pai pan ding. Tu laitak thu hi nai lo tuate. Sakol vai buai nai lo ding hen. I buaipih ding pawlpi sagihte sungah bang thu teng piang, tuni i lungngaih ding ahi ve. Ephesus pawlpi bang bang ci, itna a nei lo pawlpite hi ci liang ahi ve Pasian. Itna nei ngiat lo hi. Leitung a bel thupi mah uh, na khempeuh thupi mah, a yang a sung bawh itna om kei ci. Kawlgam ah pawlpi bangbang ci, Satan i tutna hi ci liang ahi ve. Kidawm un ci. Tua pawlpi sagihte omna pen tu laitak a Turkey gam hi ei. I Turkey gam pen tuni ciang dong a kihon lohna pen a tamzaw tua pawlpi sagihte omna hi in ah, Pergamos bang peuhmah Satan i tutphah kikoihna hi ci ngeungau liang ahi ve maw. Gilo khauh mahmah. Tua ahih manin hih laitakah hih gal en lehang cikzet huai hi. Sunkal zankal in ah a beimang thei hi. Tuate bei nading hi nai kei ci Topa in ah. Tuak dih uh teh, a nawkto ngekngek hi ve. Dena kong gen mah bangin ah hih gal i cih pen ei leitung bup in i theih pen galpi masa, galpi nihna cianga leitung bup i zelh dinga radio khawng om in ah a tuamtuam tadensa khawm tak cia a thei. Tua ma-in galpi om lua kisa in ah, Egypt-te hunah gal na kido uh ei, Babylon-te hunah gal na do ngekngek uh ei. Tua ciangin ah bangci, Persia hunah gal na do ngekngek uh ei. Israel mite bang teng a teng banga a kivai vat mai mun om ei. Gal na thuakto ngekngek uh. Tua khit tak ciang bangci, Alexander the Great, Greek galkapte hong khauh mahmah, a galkap mau general uh Alexander the Great hong khauh lua. India dong gam va kek, khauh cih taka khauh. Leitungah khangno mahmah, galsim hat mahmah, galsiam mahmah ban leitung uk, tua mi tampi tak a si ahi ve. News te densa, radio te om nai lo ciang en a thei lo bek e. Ahi Lai Siangtho sungah a veh ci piak kiciamteh ve maw. Alexander the Great pen hun tomno khat a hong sih tak ciang a gam pen phel li in kisun, ama general li tengin hong hawm kek uh ahi ve. Ptolemies le Seleucus te bang thahat pha deuh ci ni maw. Galkap mangte hong hawm mang, tua ciang gam thahat ding zang hat lo ciang bang ci, Roma Empire hong khang in ah, Roma te hong khauh mahmah in, Roma te in ah hong sim in ah, Roma te i hun sung pen Topa Jesu hun sung AD kum 400 val dongah Roma te thahat mahmah. Tua sunga gal kido ngekngek, gal kido ngekngek, mi a tawm si hi vet lo. Gal pen tawh leitung a kinah vawh. Khat in kumpi hong sem, khat in thuneih nang ve. Khat in a tuamtuam hong hih tak ciang gal vive ahih manin tuni in ah hihte hangin ah Topa i zot kei leh i kim i pam ah gal pek val lo. Topa bek mah in daihna hong pia ding, nopna hong pia ding ahihna tuni in ah gen nuam hang. Gal i cih pen i kim i pam ah gal a om tawntung ahihna i theih ding uh hang. A thumna ah bawlsiatna. Hih bawlsiatna pen a lim hi lo hi. Libya gama thu-um mite ISIS te in a gawl a tan ngekngekna uh hi. Tuipi gei a paipih, gawl tan, tan masaksak tui sungah pai. Egypt sungah tuni mahmah ciang dong Khristian bawlsiatna 1041 sung bang en tak ciangah Pasian thu a za lo, za napi in a langpan gam tampi om, tua sungah Khristiante pen a kibawlsia ngekngek, a kithat ngekngek ahi ve. Bawlsiatna i cih pen Jesu in ah tuate hong om ding a cih pen a zuau hi lo, tuni ciang om ahi ve. Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, note kidawm un, pilvang un. Ngihon lakah a kikhah tuu bang hi uh teh ci kiukiau ahi ve maw. Hong kibawlsia ding, hong kithat ding hi. Tuni in i kim a pam ah thupiangte i et tak ciangah hong kibawlsia takpi, hong kithat takpi hi. En lehang Matthai 24, a neu 9 pan 12, 13 ah bang ci hiam cih leh, tua ciangin note hong kibawlsia in hong kithat ding a, keima hangin Gentile mi khempeuh in note hong mudah ding uh hi. Tua hun ciangin mi tampi takin a upna uh khahsuah ding a, khat le khat kimudah in, khat le khat kilehhek ding uh hi. Gitlohna hong khang mahmah ding ahih manin ki-itna hong kiam ding hi. Ahi zongin a beina, a bei dongin a thuak zote in hotkhiatna ngah ding uh hi. Hih en lehang Polycarp-te hun khawng lai-in ah Roman Empire sungah nungzui tampi tak hih banga singlamteh tungah khai uh a, hallup ngekngek, a hingtangah hallup ngekngek lai uh ahi ve. Nungzuipi Polycarp-te khawng a kibawlsia, a kithat ngekngek ahi ve. Tua hun lai mah in ah, hih laitakah hih pen Athens hi in ah, nungzuite in ah hih banga Pasian thu-umte mun khatah hih pen amah kimawlna kuanpi hi in ah, tua kimawlna kuanpi a nuai-ah a humpi sahangte a kikhawi hi in ah, tuate adinga hih amau thu-um mi khempeuh khempeuh kiman in ah, tua lai-ah ganhingte tawh kimawlsak, ganhingte an dinga mun khatah koih un. Tua ah humpite a kua pan khahkhia in kimawlpihsan, pelhlumsak in, kumpite nuam lua kisa khut a beng ziahziah uh ci dai ve. Thu um mite kibawlsia mahmah, cikzethuai mahmah. Namsau tawh thah ciang pen maina. Teipi tawh dawt up ciang maina. Ahi hang ganhingte a muhna tektek vuah balzansak, petzansak hi mawk ei ve. Kumpite in. Daniel mahmah zong, Nebuchadnezzar kumpipa in ah, Daniel i langpangte in ah a thuzawhna hanga Daniel in a thu mang lo hi, humpi kua sungah a kikhia hi ve. Tua bangin ah thu um mite ganhingte adin gilvah nading, vak nading le kimawlpih dinga a kikoih lai. Bawhlung pawi et a et. Tuni in ah hihte khempeuh i mai-ah i manawh toh hi, sanggamte. A bei hi lo hi. Hih bawlsiatna a bei hi lo, a kipatna ci pan ahi ve. Tuni ciang lo kizom to. I nuntakna sungah Topa i cih kei leh tuni in ah Topa i zot kei leh, Pasian i zot kei leh, hihte khempeuh Jesu in ah hong om ding hi, a om mah hi, i mit tawh i muh hi. Hihte beina hi kei, limtakin ah ngaihsun un. Thungen un, Pasian ah zuan un, Topa mah ci tinten un. Na upna hong kia ding hi, na upna uh khahsuah kha ni uh teh. Ka tate cihna panin ah, ahi lo in ah, kipeng khan leitung cina sa deihna tawh, ahih kei leh kumpite thusitna tawh, bang lo khat in ah kei thu um keng, ci kha le uh cin a kipelh hi ta. Tua manin na upna mah len tentan un aw. Hihte pen a kipanpan, gimna kipanpan hi. Kial om in ci ei, gal om in ci ei, kimuhdan om in ci ei, kim le pam ah thusiang khang in ci ei. Tuate khempeuh pen gim nading kipatna ahih manin ah limtakin ah pilvang un ci-in ah hong vaikhak mah bangin ah Isaiah 55 sungah bang ci, a kimuh theih lai-in ah Topa zuan ni, sanggamte. Halleluiah. Halleluiah. I Topa a nai om lai-in amah sam ni. Topa aw, kim le pam ah thusia in ah hong vuk hi. Kim le pam ah lau nading kibawlsiatna thusia tuamtuam in ah hong vuk hi. Topa, nang lo in ah bangmah hih zo kei ning Topa. Nang bek mah ko ading ah ka bulkip, ka bulkip uh, ka muanhuai, ka suangpi hi teh, ka belhna hi uh teh, i cih tentan ding Topa in tuni-in ah hong deih hi. Topa zot lohna tawh, kigamlatna tawh i nuntakna lauhuai hi. Leitung hun bei a nai mahmah ta ahih manin ah hihte khempeuh a om ding mah hi. Efesa sungah bang ci hiam cih leh, tua ahih ciangin hoihtakin kingaihsun in gamta un, mihai bang hi loin mipil bangin gamta un, ci ci cia se mah tawh. Ahi na. Pilvang ding, mipil bang. Tu hun pen hun hoih lo hun ahih mah bangin na hun neih khempeuh uh a hoih lamin zang un ci. Tuni-in i hun neihte bangin zang kha hiam? Eima gualnop nading peuh khawng zang kha hiam? Leitung gualnop nading khawng peuh zang kha hiam? Topa a ci tantante nangawn zong a upna peng thei lai ahih leh, Topa a ci khol lote i upna pen peng taktak ding hi. Topa a ci tantante in ah gimna lian taktak ciangin ah a upna taisan kik ding ci-in ah Jesu in gen ahih leh, ei upna khauh lote in ah i upna taisan taktak ding hiam? Tua ahih manin ah Jesu in bang ci, ka sap mi tam ding a, ka teel mi tawm khat bek pha ding hi ci mawk ahi ve. Ngaihsun ni tuni-in ah. I vekpi in Topa hong sap hi. Ahi zong ama kiang zuan taktak ding kitawm mahmah ding hi. I up tentan kei leh, Topa mah i cih tentan kei leh, tuni-in ah i upna pen a khauh kei leh, hih bang gimna nawk taktak leng, eite in ah a tawpna ah i upna khahsuah kha ding ahih manin, tuni-in ah Matthai sunga Olive mual tunga Topa Jesu i vaikhak thu ahi. Leitung hun bei kuan ta ahih manin ah Topa zuan un, Pasian mah ci un a cihna sungah zuauthei kamsang om ding, den a gen mah bangin leitungah zuauthei kamsangte na sem khin ta. Gilpi a ding zong a vaksuak vakto kitam mahmah khin ta. Nihna, gal kidona le kialpi om lua bei lo, Kawlgam bang i u i naute i huh zawh loh hang, niangtui hai khat, aktui tang khat tua zah man cih khawng kialpi ahi ve tuate. Khai makin den hong gen kei. Antang koi pan kila to hi a, Kawl pan man kipua maw ka cih leh, Kawl pan hi peuhmah lo, nek theih den khempeuh India lam pan kinawn suk tai ven, Kawl lam pan ah pen hi zo nawn lo. Kialpi ahi ve. I u i naute i huh zawh loh hang amau genthei mahmah uh. Hong sawt semsem leh kikial semsem ding. Baih lo ding. Tunin Topa mah zuan ni. A thumna leitung thum mite kibawlsia. I muhsa hi, i theihsa hi, India i zong koi mun, koi mun, koi munah thum mite kibawlsia. America mahmah zong ei suahtakna i cih hangin thum mite biakinn sungah kilut a, a kikap giapgiap kitam mahmah lel hi maw. A dang khawngah tua bangah kipheng sual lua tawm a, sang le biakinn sunuam mahmah uh ve. Tua ahih manin laitakah i nuntakna sungah bawlsiatna, gentheihna, hamsatna i cih pen leitungah tam ahih manin, tuninah Jesu in vaikhak mahte sungah hi, hih leitung hun bei kuan ta ahih maninah eite pen kim le paam tawh lungngai khawmin, kim le paam tawh Pasian maipha i et theih nadingin kim paamah tampi tak hong lak khin ahih maninah Topa zuan ni, Pasian kiang mah zuan ni. Topa ci lehang i hamsatna munah Topa in thupha hong pia hong dawn tuah inah hong kem ding, hong cing dinga, bangzah tan kim le paamah gal omin siatna om mah taleh Topa in eite pen bittakin hong kem dinga, siatna lianpi i lut ma inah rapture eite Topa inah hong la to ngeingei ding hi. Halleluiah. Tua rapture ah i pah nadingin kikemin um lehang hih leitung gimna a lian mahmah kum 7 gimnate Topa in nawksak lo dinga, nuamtakin Topa kiangah amah tawh mangkhawm thei, tawlnga thei ding ahih maninah tuninah i gen hoih sunsunte Topa in thupha hong pia inla, a za ngai mite inah i kim i paam khuadak inah Topa zuan ni cih ken tua teng tawh tha hong pia hing. Topa in mimal khat ciat thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam ei.